بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O wa Alla tigana, a ke ɲa do tigannen su ko humanten nan xawa. O wa neeman do kisiye muruna maxa, a na gabondo annabi ɲimmen kamma, fare Muhammad. A di dunkonun di kapallemo do sere su ga toki do a batte. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana a ga no kahu faren jamaŋa. O wa Alla ɲaagana a ga na xeeri ɲo dangani duna do laxara. Alla ga no famondi o dinaŋa. Alla ga no jiri tuwaxu hu munnahante, tuwaxu hu barkante. Alla ga no jiri limanankaxu do golli sire. Ya Rabbi, Allahumma amin. O maremu, Darul Qur'ani wal Hadith ndaxan kamma, o na xa su ko humanten kuɲi ti silamaxun kuɲindeŋa. O na xa su ko humanten xantati maremaxun xantandeŋa. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana a ga na xeeri ɲo dangani duna do laxara. Allahumma amin. O kuɲindeŋa kati daxa ke dunken su ko humanteŋa, na ta daxan tuwano, daxan xirisu, daxan xidimandano, terinkan na ɲugonda yaxare, o na be su ko humanten kuɲi an ga waxati be di, an ga duna banŋe su yi. Na Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaaga a ga na kisiyo tange ɲo su ko humanten dangani. Alla ga no suturi, no lagarun surondi. Daxa su o sexande ke a kinonoŋa, o na kuɲinden do xantanden do mamanden jonkoyindi kati daxanu ku dunkon su ko humanteŋa. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana, Alla ga na barke ro o hiɲaxun su ko humanten di. Alla ga no ɲa dina ke demandanoyi. Allahumma amin. O maremu, o na xa su ko humanten bisimilla wala hallaqen kamma, ke ɲa ga ni القطوف الدانية في الخلافة الراشدة. Fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a halla soxanu surun xibare. Wa Uthman ibn Affan waxatiŋa, radiyallahu anhu wa arda. O do masalanŋen na meyi Uthmana ibn Affan waxati, a ga da goddu benbenu dabari. O ra joppa gajaŋu benbenu ga ɲa Uthmana waxatiŋa. O ɲogo da ko nanti Uthmana waxati li gemu waxati ya yi, waxati be soron ga lehi murtini bakka silaminu marandeŋa. Soron ga lehi murtini bakka Alla dinaŋa. Sere benbenu ga ma dallano lo silamaxun di, i ga ma sabati. Umar bun Khattabi a fatiye ke, ke ɲa sabu i ga mulla na murti, Uthmana li gemu ke ɲa yi. O da ko nanti Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa arda, a di naxanen siti moxo be, silaminu marande ke daga toxi moxon di, silaminu ga toxi silamaxun kamma moxo be be, sere na maxa ɲa sabuwa an ga rini i dina ke bonondi i maxa. Ken dangani, sere benbenu ga murti, a da naxani sitiyen do duroxote ɲa, na gajaŋanu bagandi katti kuŋa, i na saye katti dinaŋa, i na maxa daga do seytane killeŋa. Xunbe be ga ni Basra, o da ŋari, xunbe be ga ni faren sahaba xore ke, Abu Musa al-Ash'ari, a di kapalemu ga ra gollu be ɲa noŋa, na lawara ma Abdullah ibn Amir ibn Kurayziya. Wa har Kufa ga banŋen xa, o da ŋari Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, a ga da golle be ɲa Kufa ga banŋen ŋa, a da duroxotenu naxani sitiye ɲa, ken banŋe xa yi, moxo be silaminu ga toxo i dinan kamma. Ken dangani a da Al-Walid ibn Uqba, a da ken di gajaŋanu deŋe Kufa, i ga naxani sitiye ɲa moxo siriŋa ken banŋe. O maremu, ke waxati, xunbe be ga ni silaminun xonne yogo yi, ke be ga silaminun gaja ti sembeŋa, a ga silaminun gaja ti heroŋa, a ga silaminun gaja, gaja moxo su, ke ɲa ni, a daga keŋa, ke ɲa ga ni Yazdajird Thalith, Farisi gan kontun ka ɲugu lagare. Silaminu, o haxari kiɲe ken xibare ɲa xadi, silaminu ga da harakatu ta lagare benbe. O na me simmani nanti, ke yugo kundu ke benbe ga ni Yazdajird Thalith, a ke ɲa ni Farisi gan kontun ka ɲugoŋa. O dumu sehena kamma nanti, I da ken taxundi tunka ɲugaxundi, ken na ɲi a na loxa moxo siri. Ken na ɲi a ma kiɲe tunka ɲugaxuyi. A wo ɲi sino 10 do honne ya yi. Yo, xa sabun ni, fitina be ga giri i yimme kandi, i yimme xabilandi, xabilan gajaŋe be ga giri no me naxa, i di soron su kariya, i da yugun su kari, ma yaxare ɲa ga rini ɲa tunka ɲugon ŋa. Ma yaxare ɲa ga ɲaana tunka ŋa jamanen kamma. Ken ŋa ɲa, sere be menu ga wuru, i da ken tugunne ɲa ŋuru. O da ko nanti, ken palle ya ni, i ga ri tayi na la taxundi, ken na ɲi a na loxa. Yonxa, i da a taxundi na sere menu gajaŋanon po xoron ŋa, ku ɲa na jamanun xibare ɲaxe sigindini, yonxa toxon na ke ɲa. O ɲogo da ko masala ŋundi nanti, humbe be ga ni faren sahabanun ŋa, Umar bin Khattabi gajaŋano. Sa'ad bin Abi Waqqas, a di kapalle mo bembenu ga ɲi ken biran ŋa, ken banŋe. Qadisiya gajaŋen palle, i ga ɲi Kufa. Qadisiya gajaŋen palle, o da ko nanti, sere gabe ɲi ga jogi Qadisiya gajaŋen di. Kun gajaŋe, kun ga tuma, jogiyun ga mulo honne, a di jonko yimmi na yi, ken ɲa ga ni Madaini ŋa. Sa'ad bin Abi Waqqas ga i jonko Madaini ŋa, a daga kiɲe ji ɲa yi, ji xore be be ga Qadisiyan do Madaini do me naxa. A ga hurun tano ŋa, o da ɲi fasigan konda hurun su gana, nan daga wura kuta bane ŋa, an da mu nan tano gajaŋa, ken nan ga kat nan kariya. Yonxa o da ko nanti, Sa'ad bin Abi Waqqas a ra ji ke kara. Yogo nda ko nanti, sere yogo an da noqu yogo koya nanti non deppeni. Ken gille heti. Yogo non xati ayi, a da sigumun pula girindi. A da sigumu ku girindi, humbe be ga kiɲene kamo tumisi. A da ku ɲa girindi, Asim bin Amru di kapalle mo, nanti kun nan kuti kane, i na ji ke xuba, i na hanŋen karati sinun ŋa. Ken ŋa ɲa a do gajallemun kutullo, a da Alla ɲaaga, حسبنا الله ونعم الوكيل، والله لينصرن الله وليه، وليظهرن الله دينه. Nan daga wara ga ɲi kamana Alla ɲaaga ti hinu bembeni. Ken palle, o da ko nanti, a ga kiɲe donŋa ŋa. Ke wo ga da xibaren kita, ken be ga n tunka ɲugo ŋa, a da tu nanti ku heti soroyi sere raga sere menu gajaŋa. Sere ra nta sikki ku kane. A ke ɲimme, a di kore, a do a daga nabure sutoro du batte ŋa, a do i korosindano, a do kun mullin bugu debendi. A wuru. A daga min na yi, noxo be a xili nanti Hulawan, a do Madaini naxa kamo 2 kilome, a daga yanqano ɲe. Ken di, Sa'ad bin Abi Waqqas di gajalle mo ga rini, i da ɲi a ke ŋuru. Si gajaŋano bembenu ga debe laxe ŋa, i sigi Sa'ad di soron kane, yonxa, i maxa dalla sikkendi. Bala a na munantaŋa gajaŋa, ke be ga n palle, ke ɲimme ga wuru xa. Higume ɲimme wuru wo, ken biren ŋa, xoso nun ko n ga tini, sigume di sin nan kara, a ma baga xisana dangani. Tunka ɲuga ɲimme wuru na jamane ŋa ra. A di kore, a di remu, a raga hume be tara ke ŋutu, ken biren ŋa nan taxa ku nan siga a ga na gajaŋen dabari maxa ga ra du kari a ma kiɲe ken ŋa. O da ko nanti i da Madaini laxe ŋuɲi, i da laxe ŋuɲi, Sa'ad bin Abi Waqqas di gajaŋan da laxe ŋuɲi, i da debe ke, i da naburen gabe ɲi no ke ŋuti. Na hada gili ken kota i keta. A ga daga Halawani. Ke igo bembe gani Yazdajiri diya, a do ke wuri yan pinna me. An ta taxunu, a bara silaminu xa gajaŋen laxe wala. Ken di, na hata geli hijiran sina 16 ndi. I ga da Madain laxe ŋuɲi a ga wuru. A bugu nan daga Halawan. A toxo kinŋa telle, maxa telle yanqa Nahawanda. Silaminu na Nahawanda gajaŋen dabari, hijiran 20 do sina banandi. Ken da ɲi, a ke ɲa nda soron kahuma me, jaman gaben kahuma me, gajaŋanan gabe, na silaminun gaja Nahawanda. I da ni no ŋa. Gele i da ni ken noxun ne, a ɲa maxa kannen po xore do joten po xore. A da tu keta nanti ken taxa kisini, ken biren ŋa kisi moxon taxi maxa. A da wure ɲa hasu sikke ŋa. Geli ke ŋa, a ga wurunu silamin ŋa na yiti banŋe suyi, a na mo silamin linten ni, a na wuru, a na daga kara tane. Yo ko ni sino 10, a da ke ɲa ɲa ke wuriye, an ta sikki, silaminun ga ri ti kara suyi, a ga ti no ŋa, a wa i tanpakka nan bagi kane, na lora mundu i ga kisiniya moxo be be. Silaminun xa ma raqe wara, i wa da batten ŋa, i wa da batten ŋa, i wa da batten ŋa. A toxo ke ŋa, a ke ɲa tunka ɲugu xoren ŋa. A maranden ŋa yi noqu su, a ga demi siren taxunu noqu su, i ga ɲa maranden di, a na demande muru kun maxa, i wa katiya, i ni kane taxundi, ken biren ŋa, i kun xa wa sikka da ŋa ni, moxo be, a ga na ri ga a korosini moxo be be, silaminun ŋa nta kita moxo be be. A toxo ke moxo a di, a toxo ke moxo a di, ma a yi me di kapalle muku, ku be benu ga sikka kan, ku be benu ga demana, ma kun ga telle sikka di, nanti tamaxinte ɲeni. A ga na kiɲa noqun ŋa, a ke ŋurunte ɲa haxari, a ri xali hanga, yonka tunka ɲugu xasen ta munguni tunka ɲugaxun ŋa. A na layi sayini nanti, i ke ya ni marandana ŋa kamma, bari i ke ya ndan ken taxundi. A ken pankan bona maxa i da haragatu. A ri kiɲan ke ŋa an ken da bisimilla. Wucinen da i kalla, a na simme ti ke me do an ken taxundi. Ken di, a na tamaxi nanti hanka ke be be an ken ga di ke ya hankan ni. Ke ya haxa ɲa a di kapalle mun xa i me do me naxa xote xoren ŋa, humen be ga sikki i ga bakka a wure. Ke moxo a daga kiɲe i tunka ɲugo, a daga kiɲe i hankama yugo ayi, ke ɲa ga ni Maribizani Maru, Maru kananke. A nda ken taxundi ta hana. Na toxo ga hankandi. Yonka ke ta gari, awe ken soxi meyi, barawa mulla i ke ya ɲa kamuranke ŋa, ken ni ke wure dun kiɲe. Bara an ga ra mugu nan tan ken panka i ke ya ndan ken taxundi. Ken xa maxa, an peti hankamay xari. Ba iran paraxatu. Yonka ni xali hi ke ayi, ken biren ŋa, xibaren toxi ke a maxa. Ken ga sikka de nanti xo, a na mulla, i na i hanka ke ya mundu, a na mulla, i ni hanka ɲa wurundi ke kamma, ken da demande muru Turkunu maxa, nanti Turkunu na i dema, a na maxa ri hankan bonondi. Ken da ni Abdullah ibn Amir ibn Kurayz. O ga dangi ke be be yi, ke be be ga ri Abu Musa batten di. O da ni, ken da ni a ken do i kapalle mo, i giri ni jonko i Khurasana. Ken na Khurasana. Ke waxati a hay Khurasana. Yazdajirdi Salis hay Khurasana. Ko ga di moxon surondi Khurasana gajaŋen xanne maxa. Na hata Karmaniya, nan daga wara Sijistaniya, nan daga wara ken biren ŋa, Sarxasinu. A di moxon surondi, moxon surondi kun su komante n xanne maxa, ku debu ko gari hay Iran jamane lenki. Ken ŋa ɲa, a da ya ken ga debe be be yimmi me ken ni Karmaniya. A na Karmaniya, ken biren ŋa, a ga ra mugu nanti silaminu ulli. Ba waxati ke be be, Abdullah ibn Amir ibn Kurayz ga bugu ni jonkoy Karmaniya. I ga rono Karmani a wuru. A daga yanqa Maru. A daga xali he ke yugo no ŋa. Ken i ga tini Yazdajirdi Salis a kallen gemu Abdullah ibn Amir ibn Kurayz ya waxati ŋa. Abdullah me ma kari de. Abdullah ibn Amir me ma kari. Silaminu me ma kati na kita na kari ti kitten ŋa. Yonka i ya nda a suxu, i ya nda a haragatu na bagandi Karmani. A daga Maru. A do Maru n ko ŋare meyi, a bugu no ŋa, a hatelle kara i karra ŋa ke moxo wari. Waxati be silaminu ga kiɲe no ŋa, o nanti waxati ke a ke ɲi me ga kiɲe Maru, a do Maru tunka ɲigo be ga no ŋa, Marbizani be ga no, a do ke ma me hamu. Ken da demandano muru, nanti ken biren ŋa i ni dema, ken biren ŋa a kamma. A da ɲi, a da Maru tunka ɲugo ke, a ro ken gajaŋanon di haqilen naxa. Nanti xirise ɲi me haxari sasay, tunka ɲugo ɲi me ri sasay. Ke ni ke taxu, ke ni ke gouverneur ɲi, i ya nda ke taxundi. Maru tunka ɲugo ŋa da ken tu, Maru kananke ŋa da ken tu, nanti ke hera bure a na maxa, ken da gajaŋano muru sella ŋa ɲa li dema a xanne maxa. Jama be ga da ke me batte ŋa, gajaŋen dangi a do, ken biren ŋa Turkunu gajaŋano do me naxa. Gajaŋen jo paru ŋa, Yazdajirdi Salis ni gajaŋana xore ɲi. A di gajaŋanon katu na digindi Turkunu ŋa moxo siri. Yo xa Maru kananke ŋa da tu nanti, Yazdajirdi nda katu na kukundi ni su, ken ni ke ma taqin bononten ŋa. Debe lora ku be benu ga no ŋa, a da kun su ko humanten koyi Turkunu gajaŋano ŋa. I kati na lo a xanne maxa, a gajaŋano, na gajaŋano po gabe gabe kari. Waxati ke be be, A ke ɲimme ga tu nanti i ke nta kisini. A yille wurunu baka Maruxa, ken bire wa konni hari a ga ɲi sibe mbey, si ke maka, a ma katina mbuti sinŋa, ba si ke ta ɲimen kutuwa. A wurunte ɲa mbugi tanga, a ga Alla samante, an ta tu i ga telle noxu be mbe. A bugu, a wa telle, a wa telle, ma wuro nga ro na yi. Wuro nga ra yi, a daga yanqa, ken bire ŋa, noxu be mbe ga xillene nanti Marghab. Marghab ni lambe yogo a toxoyi. Ken ni Maru lambe yogo a ni, ken ɲa toxon ni Marghab. A daga yanqa ke laqqen ŋa, ken gungun ŋa, ken na ɲi debi lemme wa no ŋa, a daga yanqa no ɲi. A daga ɲi sere wa no ŋa, sere mbe golle ŋa ni na incindi gide. Incindi gide, a ken na ken ɲa dabarini. Na incindi gide ke noxo, na noxo ke na kummen bagande, i ga incindi na noxondi. An ga ta hana gide ɲaana no ŋa, i ga incindi nti gide be mbe. Ken bire ŋa, ken gide, sere minu a ken dabarini, a daga yanqa ku ɲogo. A daga gemu ken ɲa, ken na wurollo. Ke noxunne, ke xisan gillen ni moxo siri. A yanqa ke ŋa kan moxo, riwaya nga ben konay. O daga ɲi al Imamu Tabari, rahimahullahu ta'ala, a ken bane ga riwaya be koni ke ŋa wa kiɲene riwaya nu karagiya. Ke su na hanto kamma. Yonka, digamen po depe ŋa ni ke be mbeyi, a ga yanqa ke ŋa, a da muru ke maxa, ken ni bisimilla, ken da bisimilla. Ken palle, a ti ken na yigande kiniya. Kono mon gondi ken ɲimme a liganden kine. Ken ta dangani yiganden pay ke a do ji. A ti ken da ɲi yigene, ma sere an sigi kamma, sere yembe ga Zamzam ɲaana. Ken ni i digamu ɲogonu ɲayi, i sugu ɲogonu ɲani, ma ken nan koni kamma. A wo xoyi, an ga no banŋe modunun payi, seri katta na ŋa da batte ŋa, a ga na bugande tele noxu be mbe. Kunu tunka ɲugu ɲayi, a ga na ɲigene, i ri na jakkiya. A ti ken da ɲigene, ma sere an kite, sere yembe ga ni sehi kamma, sere yembe ga di digamun konni, i na katta nan pesi yige ŋa. Ken bogu, nan daga sere be mbenu golle ŋa ni ke ŋa, nan daga hoxiri, nanti a na li ken bire ŋa, Alla tiga, Alla jakki, ken bire ŋa i mu keɲen. Ke ga gemu ke be mbe, ke be mbe ga ri digamu ku koni. Ke ɲa mbogu nan daga sella ŋa, nanti ke yogo be mbe ga, a ga tunga kamana ke mbe xibaren ko. Nanti tunka ɲugo yogo a ni, gajaŋe mbona maxa wuru. Xa tagumancen kindanŋa. I ta tagumancen ni, bukuri ɲa torondi. Wa godo lemme ŋa kitten ŋa. Kanŋe godo lemme ŋa na kitten ŋa. A ti n kira ŋari. A ga yaxenta ke ɲi gidi dabarana ke, ke be ga incindi giden dabarni. Ken kandi, a wa no. Nge me ha gira jakki, a wa no ŋa, bukuli ŋa torondi, kanŋe godo lemme ŋa kitten ŋa. Ken ŋa ɲa, Maru tunka ɲugo ke, ken da soron girindi nanti n daga da batten ŋa. I n daga kari. I da yin kollan nali. Soron ɲogonin kite, kunti ken ta xawa na ɲa. Bari an ga no ladonum do sariyan payi. Sere ŋa na wuru bakko ku maxa nan daga. A ga daga xalihe sere tanayi, o kun ta telle ken kamannen xalihan bononi na a kari a kandi. Ken ŋa na ya su, o bogo ladan do sariyan di. Yonqaren tunka ɲige buten bugunten ni, a ti ken ni raqqen laga. Wati, i gajaŋanu dangani, sere su ga ni ke digan xanne ke kuta i na kamannen kari, i da ken xa ɲamanen kiniya. Hasiri menu ga mulla nanti maxa ɲa, maxa ɲa, su kanu ke ta i su kuru. I ri katti gidi dabarana ke yi, nanti ken bire ŋa mu ke be me ga n kandi, manna kinoye. Bari ku ɲimme kanu i na lo a ka ke di. Seren xaliha, xaliha ɲani, a ga ki kamannen maxa kandi, i n daga kari a ka ke di, ken saxamondi kita. I ta yimmen daga, ken bire ŋa, a na kari, a da yin kolan nali. Ken ŋa ɲa a ke lo, ken na ɲi Yazdajriji a xenqe. A xusanta gidi ku menu ga maxa, a ga a noxon dabarni, a da bane wutu na sedi a yin kollan kamma, na yin kollan kara, na ka haɲa na xannen kutu na kiniya. Ken ni konu moxo yogo. Konu moxo ɲogonu ŋa no ŋa, nanti Yazdajriji a do yugo ke ɲi masala ŋa. I ga masala ŋa, yugo ke da a sikka di nanti ke ga moxo be mbe, ke ni sere xoore ɲi. Yo xa konta tunu mani sere xoorandan xabilani. Bari an ga na, an ŋari moxon payi, Sere be ga ri Alla samante, an dullinte, yoxa kanŋe ɲa ga jonginante ŋa, an ɲanbanpon ni kanŋe ɲa yi. Ken ni sere xoore, yoxa konta tun masira ndanben. A ga sogu, a ga yige nan dugu, ta ga mullen xenxe, a xusanta i kitten puturu kanku hune ŋa, kebe be ga ni tunka ɲugon kanku hune ŋa, a ra killi in kollo ŋo. Ga ki ŋar tanni a tuna ti ken tunka ɲugone. An na tan xoro ra baten. Bari kanŋe ŋa jongina su ko homanten ŋa, ken peti basiya. Yo, ki kanku hune bane, an ga na ki kundu kita, an ke ɲimme dan sogodu, a ga su ko homanten pajun siro. Ay, a kuna miskina ko mukku a xadi, yon kana taxara ŋari. Ya, a tamaxe nda kita. Tamaxe nga da kita, a da wara maga xenxene. A ga xenxe, i ti ay manda gide ke wutu, na sedi ay nkollan kama, na ay nkollan kara, na kankune ke bagayi, bukuli be benu ga ɲayi, a do golo le be ga kitte ga ni su bagayi. Ke ŋa ɲa, a da wutu nan daga sedi, ken bire ŋa lambe ke be ga i noxo ke no ŋa marxabani ke, a daga sedi ke lambe ke noxondi. Jigedi. Nanti ke ŋa ɲa, maru kilise ke yanti i nan daga muru a daga noxo su yi. I da ta batu, batu na batu na batu na batu, i daga ɲi a ro ke ka ke ya di, ta batin ta ken palle. I da gidi dabara na ke xiri. Nanti o ga kebe be muru nan ka ke ya di. Man na bagandi, mo nan xannen kutu. Iyo, i ga dalla da batte ŋa sege sege nde ŋa da ko i nanti tonŋu ɲa na ro yere, yonka an ta xa yere. I toxo da batte ŋa maga tele sege nanti ke anda kari, ken bire ŋa, i da sedi jindi. I ti kun pajun ta ke, hajun ga kebe mbey, ken ni yoku be menu ka ɲayi. A kan ku hune ke, a do a ka habe be ga ɲa maxa, a do kanŋe be jonginte ŋa ɲa, an daga su ko manten bagandi. Yo ke su ga ɲa yi, a ke ɲa ga da ken bagayi da su ko manten bosa yi, wa i da yi me xa kari, na xa yokun su wutu ni ka hu ke yokun ŋa ne kin tunka ɲugo. Ken di, Yazdadili ken xoni a karamoxo ɲa ke moxo wa di. Silaminu ɲa nda lixi na bagandi Karmani. A ri maru, a bugu maru, ken bire ŋa gajaŋe ɲa nda ŋa ro maru kanan kondo me naxa, i da ni, ay me gajaŋano, i da kun su kari, a ke ɲi me wuru nan daga, ke debille me, a haxa kara yere. Ken di, a ga na ko nanti, Yazdadili, a kalle ŋa na kuntanni, silamin kanan ke be toxo ŋa kone da batte ŋa, ken ni Abdullah ibn Amir ibn Kurayz ya yi. Yo ga nda hamu ke da nanti, silaminu gajaŋano ma katina kari, yo ga yi kun ga da halaqatu ta lagare be mbey, a saten pay ke ɲa, ke ɲa nsi ga tini a kara Abdullah ibn Kurayz waxati ɲa. Abdullah ibn Amir ibn Kurayz waxati a kara ke ɲa. Ke ŋa ɲa, Allah subhanahu wa ta'ala ga da ɲina be ko, ken paxa timme. Tunka ɲigaxu, Allah honi, a ga kinni sere kotay, a na xali hanga sere be men da linga dangani. Ke yan tiga Allah ti, قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. A ti, tin kama Allah, marande, an ke ɲa honi, an ga kinni yemme ke be mbe ga linga dangani, wa an ga purtini na bosi yemme xay ke be mbe ga linga an dangani. An ke Allah na sere dorno ke be mbe ga linga an dangani, wa an ga sere xa maxa yanqandini ke be mbe ga linga an dangani. Xeerin su ko humanten nan ke Allah kittendi, wa an ke Allah na hon su xa ka humanten dangani. Kulan ke tunka ɲugu xoore ke be mbe ga ni Yazdadiriya. Ke jamanu xoore duna yimme noxondi, jamane be ga ɲi, a ga ɲi première puissance ŋa, manxa a ga ni deuxième puissance ŋa. A ro jamanu su ga nta wutu me ma ga nta Romi kan kombane. I jamane mpaxa kare pew, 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 pew. Lenki kota ke, i xibare ɲeme lew, i tunka ɲugon lare ni kiya, i ken xa kara lenki. Ken di Farisi kan kon xibare ɲeme lew. Jamanen taxi maxa xadi, i jamanen kari, a maxa yille ɲa jamane geli ke kota na dangi. Ibn Kathir ti, rahimahullahu ta'ala, a ti ke yogo be ga ni ke, Yazdadiri Thalith, a da 20 sine a ɲa, a maranden gemu ke ɲa yi. Tunka ɲuwaxo ke toxo ŋa yi, ken daga gemu 20 sine. Sino kun naxati, a da ke ɲa, ken biren ŋa, nema, a do hesentaaxu, fasaxintaaxu, a da ke ɲa ke ɲa ti. Xeerin danben su, an ga simmene hohoyi, an ga ma simme hohoyi, a da ken ɲa ken ɲa di. Ken ni sinu naxatiya. Yon xa kutte, a ta da ken ɲi taɲe de. A da ken ɲa wuruye ɲeyi, kannen do jote, a ga nta doru, a wa doru, a da ken su ɲa wuruna, ma ga telle kara kota bembe, a ma laxahiya ŋari. Ken di, a wu ke su ko mante, o nanta a maranden su ko manten gemu kiyayi. 20 sine, yo xa sino ku naxati, a da ken ɲa lunŋe xoore noxon di. Ken ya ti Ibn Kathir, rahimahullah, o nanti Ibn Asir, rahimahullah, a ga ti kamilun di, a ti ke yugo be ga ni ke yi. A ti lagaru murun da kita de. A wu lagaren ŋa, a maranden lagaren ŋa, a ɲa maxa lasameyen ŋa. Humen be ga ni tanpiyen do dulle, heton do ɲaani, a da ken ɲa kita, ken ɲa nda a kita i wu ke lagaren ŋa. Kata ga kalla. Bari an ga na haya ga ke jamanu xoore be kamma, a jamanen su kare. Na taqen bugu maranden di, na taqen bugu hinsu ko humanten di. A toxo ke ɲa yi, a ga wuru wuruno jamane ke tatu ɲa yi, a ga telle xalihe, a ke ɲa me ga kube menu taxundi. A ga ɲa sawa na taxundi, a ke ɲa ntage telle xalihe kun ŋa, i ga korosini a na ku ɲa maranden di. A ta toxo ke ɲi moxo wa di, Alla ga kota ɲilla illana, a ga ɲi nema xoore be mbe di, na illen di, wuronde illen kariyen naxa, na bugi neman di, na ro alhala tana di, a ga ma simma ke be mbe. Ken hadamarenme, Alla ga na nema su ɲaŋa dangani, an ga hoho noxon di, simme Alla i maxa yada de. A ke Alla hinsu komanten na ke ɲa maxa, an da lenki ŋari xumbane xa na Alla maxa. A ta toxo ke ŋa na toxo a ti sire ya ɲi. كان إذا جلس على كرسيه في إيوانه. A ti sire ya ɲi ke yugo yi. A ga na taxu, i tunka ɲugun taxuran ŋa, iwanun di ke ŋa na palen ŋa. Kota danga na taxu, i ga kankuhune be ro na yin kollan ŋa. Kankuhune ke, kankuhune be ga ro na yin kollan ŋa. I ga kanŋe be mbe sigindi na kamma, a ga taxu na wure. A ti ken xoteyen ŋa telle ma 90 do kilo 1. 91 kilogramme. A taxunte hume be ga kamma, i ga ke be wutu a kamma, a ga be su yaxen ŋa i ke, a ga taxunu ke ɲa wure. Ken kanŋe, a telle ma 90 do kilo 1. A ti, yon xa jonginten na maniya, بسلسلة من الذهب. I da a kace be mbe ga yi, kace ke dabante ni ti kanŋe ɲa yi. Ken kace giloye ni, ken biren ŋa sogoɲu ɲeri ya yi, ma 70 sogoɲe. I da kace ke dabari ke moxo wa di, ku ɲa na wutu. I na jongini ke ɲa yi, awa ke ŋa taxunu ke ɲa wure. A ti kota dangi ke moxo wa di. A ti kota danga yi, ke yi woyi, a ga na ɲi kota, a ga na ɲi taxunu i jaman di. Kota danga nde taxunu i jaman di. Ay misiro ɲugonu ŋa na ri, jama lemme yugu ga na ri. Gajaŋano yugu ga na ri nanti ya mulla i na ŋari, a ga na ti na killen kina, yallinte a ni kitiɲa ro noxonon ŋa. An ken do time ke mbe ga ni, ken na maxa xeni ke quoi. A ke ɲimme ga inde ma be di, an ken ga ri moxo ke be mbe, an ken do ke xobe be mbe do ke hoye, an ken time ke maxa sexi ke kamma, a lonte a ni kitiɲa ro noxonon kamma, mani sabu da ŋa ni, hala i ga hanke ke mbe futunu, an na maxa ke mpanke, an ken na maxa ri ke ɲaxami maxa. A ti kota danga ɲi ke moxo wa di. Wa, a ga na killen ŋa nan tan na li, ay wu xoren tano ŋa ga sikki a ken kamma tanga sehene. An ga na ri an taxunu wa, ma ɲiɲe. Moxo be ga ŋa na koni. A ta toxo ke moxo wa di. Hara ga na ɲi gene, ro ga siran siga kamma ga jakkini a na katina bisi gena. A toxo ke moxo wa di, ma Alla ga ri kotanun paraxu a dangani. Na li, a ke ɲa ga sage, a ga wuruni tan kamma, hari sinta maxa. Hari yigande, a na soro ɲa tirindi, i ga yiganden kinna yi, i ga yigandini, ji, i ga jin kinna yi, a ga mini. Keni, duna yimme daga moxo, hadamarenme ŋa xawa ni haqilen toxo mi, man nan kanu Alla garen. Ibn Athir rahimahullahu ta'ala a da kin koni. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala fi al-Isaba, Ibn Hajar ti ke yugo, Ke ya ɲa Farisigankon tunka ɲugu lagare. Kebe n be kallen ŋa ɲa Farisigankon jamanen cankuyen ŋa pew, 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 sere maxa kita halle. Jamanen kare halle pew. I ga tini ken biren ŋa Kisra, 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 Kisran xibaari ɲime. Bari hadise wano ŋa faren ga ti sallallahu alayhi wa sallam, إذا هلك قيصر فلا قيصر بعده. وإذا هلك كسرى فلا كسرى بعده. والذي نفسي بيده لتنفق كنوزهما في سبيل الله. Faren ti Kaisar ga na kare kota su, ken ni Rumigankon maranden ŋa, an taxa gilli xadi. Wa Kisra ga na kare kota su, ken ni Farisigankon xa maranden ŋa, an taxa gilli xadi. Wa i na kuna ti Alla yi. Maxa gari ku kundunu jamanun nabure ŋutu na sanqi, na naxa ha Alla killen di. Xo ga da ŋari, kota be n be Sa'd bin Abi Waqqas ga ro, ken biren ŋa, Madain. I ga naburu xore n be wutu na wutu na jonko ni kati Umar bin Khattab ya, radiyallahu anhu, Madina, a ga da taxandi na ro silaminun killen di moxo be n be, rahimahumullahu jami'an wa radiya anhum. O maremu, ke ya ni Yazdajridi a karamoxon ni ke ya yi, a ga xibarun ke beyere ya yi. Wa de xallen sigindi ke yi, na muru Alla maxa ken be a ko na arna sawaba na barajin su ko mantenda. Xato be nda kitarna yampo su ko mantenda ngani. Alla ga no famundo dina ŋa. O da Alla ɲaaga, Alla ga no kunno kuma ga no karjanna, Alla ga no kisino tanga no tanga, maxa no tanga baka jahannaba yimben. Duna xeeri no laxara xeeri, ya Rabbi, Alla ga na ɲoŋo da ŋa. Duna masiba laxara fitna, Alla ga no da kisino da tanga baka, ya Rabbi. O da Alla ɲaaga tuwaxun po na ma, tuwaxun po mun na hante, tuwaxun po barkante, ya Rabbi, Alla ga na ɲoŋo da ŋa ni. O maremu na xasu ko manten ko ɲanta, a xasu da ŋa ni. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ga da ga a xiɲa ɲi Zaidu Sadu Ture.